десять. Десет. Десет. Десять. Десет. Вчера, сегодня, завтра. Юче, данас, сутра. Юче, данас, сутра. Ючер, данас, сутра. Ючер, данас, сутра. Вчера была суббота. Juče je bila subota. Juče je bila subota. Jučer je bila subota. Jučer je, je bila subota. Včera ja bil v kino. Juče sam bio bila u bioskopu. Juče sam bio bila u bioskopu. Jučer sam bila u kinu. Jučer sam bila u kinu. Film bio interesni. Film je bio interesantan. Film je bio interesantan. Film je bio interesantan. Film je bio interesantan. Сегодня Danas je nedelja. Danas je nedelja. Danas je nedjelja. Danas je nedjelja. Сегодня ja ne rabotaju. Danas ne radim. Danas ne radim. Danas ne radim. Danas ne radim. Ja astanus doma. Ostajem kod kuće. Ostajem kod kuće. Ostajem doma. Ostajem doma. Zavtra ponedjeljnik. Sutra je ponedeljak. Sutra je ponedeljak. Sutra je ponedjeljak. Sutra je ponedjeljak. Zavtra ja snova robotaju. Sutra ponovo radim. Sutra ponovo radim. Sutra ponovno radim. Сутра поновно радим. Я работаю в офисе. Я радим у бюро. Я радим у бюро. Я радим у уреду. Я радим у уреду. Кто это? Кое то. Кое то. Тко это? Тко это? Это Петр. Тое Петр. Тое Петр. Тое Петр. Тое Петр. Петр студент. е студент. Петрье студент. Петрье студент. Петрье студент. Кто это? Кое то. Кое то. Ткое то. Ткое то. Это Марта. Тое Марта. Тое Марта. To je Marta. To je Marta. Marta sekretar. Marta je sekretarica. Marta je sekretarica. Marta je tajnica. Marta je tajnica. Peter i Marta drugovi. Peter i Marta su prijatelji. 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 Peter, drug Marti. Peter je Martin prijatelj. Peter je Martin prijatelj. Peter je Martin prijatelj. Peter je Martin prijatelj. Marta pa druge Petra. Marta je Peterova prijateljica. Marta je Петерова пријателица. Марта е Петерова пријателица. Марта е Петерова пријателица.